Tuliram Ronghange jitu tar bhul kam kora aru tar jitu failure jate ebur kotha raijor logot goi na pai tar karone tekete mur against FIR dise aru police muk arrest korise Kidnapper Students Association to kapin relevant ke ili digest de leben white that class up and ili challenge to Kidnapper Students Association for him, Kidnapper Association for Jai Kathar. La so comment kepi la bangke karbilo chali aso tum krot. Ilitum CEM Akhai Tuliram Ronghang Lapen ke MP Akhai ta ningje Nelitum KSA Nelitum APHLC atum si KSA atum pan kidnappers kapin chong Nelitum se ningje Nelitum ningje Nelitum Kidnappers Association pusigipu Student kali pusi neligipu specific neligipu Student kali athema student pulo tangte study pu pensi student pu ke plan study for word lam thepen reading jot kali lage study atu lapen alang litum college by university school along class kidun bomatum admission ke entang atum halatum si student tu ba university along doctorate degree tame latum anda student seta student halatum researcher pudi pula apot nilitum pulo gari hum phokep bagdo pusi pugedam hala gari hum phokep arloke karbita domine karbi galita domine halatum student ke kalidet pulepu nangkok po athema student atunge kidnapping akam ke claim clay gente ilitum lang et tame non Tuliram Ronghang ke haita akitab che lang tame geography long ta tokte moral science along ta tokte jada kitab long ta jada textbook long ta tokte students tumke kidnap ta claim po bangke aku kidnap tammi pura master tum ta than the ante kidnap dam rong pulutang te lage student ka dilu lage lage Kidnappers Association hada karbita do mene karbita kalita do mene gari pokep bagdo poge kedap hello lasi non student puki puduna bangke Tuliram Ronghang si pula bangke student atum KSA atum hanong piju no bangke Tuliram Ronghang si putu polo ni tum bangke kepu ada karbita do karbido mene karbigalita do mene ada chini ni bongosana da do mene atik tete apot lage thegloralam lo lage Tuliram Ronghang lapen horensing beatum si lage student puke ki pudut Kidnapper Students Association puke Tuliram Ronghang lapen horensing beatum si pulake netum pupe nilita pupe lapen ke APHLC ke do andum ta pupik lage lapen laga pakidnap dama bangke lage Tuliram Ronghang ke hayatum press meet along kaninje pensi klang dak lo laga alang litum sige toy kapakidnap dam ante jong si student ang atum aphan sige toy lo pulo tante alang litum student aphan si kapan na hok akam se claim lo lage ke toy ke lage jong si tum han sige toy pulo te lata la bangla son ka prek lo ke toy abangke Tuliram Ronghang si ke toy lo po bangke klang dak lo lage la pen non jong si la so kam non si ke cheng chot lang pu nak nak ko claim bom yilang pulo te lage karbiatum ang bom
karbiang long lagi pachi chok apa je teng akam si ke claim ha prang KSA la pen tum pachi chok pe teng akam si alang litung ki cheng le lagi phiri me me alam la pen ning oi me alam la pen ke student atum thuke lagi jong hesitan ni tungge al as kado VKSA tum han pugai asap ta pupelo athema ajaha katum hala hai gari hum pokep ke dam tu hala tum han si pu ko nat asor bang ni KSA ta do o ko jo KSA ke kali ko sini tunge matha de la bang la ke ki tu matha de jong si non ke KSA tum si cek krong ni tum si claim pulo te la ke no dak alam lo to death pulo te la ke no dak alam lo ke ate ka kidnap ke la ke itum school long ta itum manang than the kidnap tu puge college long ta nang than the university long ta nang si tu pu bong lo APHLC tu ki puge karbia tum ke itum ke a ot a dur si ka chelar nang ni tum da si pu bong te da si ni tum ning khelo KSA pulen ni tungi puta kali lapen aning oi nang ne lapen ni tungi pu abang ke KSA amen NC kidnapping akam ke claim la ke KSA student atu aphan anong ga piju nol tu sini tungi pu lapen la non ga anong ga piju no ke la ke Tuliram Ronghang athema ni tungi student pu pe Kidnappers Association pu si pucha non ge Tuliram Ronghang si Kidnapper Students Association ku putu alang litung si lapor la ke ni tum ta condemn la bang ning dok de la son bang student binong atu bang lo Singapore he bang study kapor he chot ta kali study ala funge non ni thot pu voi phak la pu thu hit la yes ning hop ta master tum ta than the lecturer professor tum ta than the aku than da than nan ni non yes ilitung CEM ke than nun thu la bang ke toy thu la bang ke ni tum condemn la hello jong si alang litum hala student kandidat atum lo la si ka kidnap dam lo ante alang litum kidnap dam dia ko ni litum aphan ta nang arju tame APHLC ta itu organization do central leaders do ulang kursing timung la son kani chok che and then la action and nangi kuran nyang alang litum jok tanang putame seta la ke ni tumang nu ga wang be pin lang son alam ke joning ri lo mo phi ke jok amuni setame ditum APHL siang bong ko mat ne nyong si ke claim ke chok che du pulo tang te last na tum an ke wang student kalia tum sita wang tame ni tum ka che pe chok tu ji aphan athema ke APLC vele nitum me pet gali ka ahut ba kai kele me pet gali kado vele me pet gali nitum ke me tum da doji la pen ke kap ke me tum anda ke me na tu wang ya phan si ni tunge kapor i la hen lo ni tung kan ning ye nang ya lam pi ni ke la si la ke student atu ni tum ke la ke Tuliram Ronghang si pu la pen hala ka pakit nep dam ta Tuliram Ronghang si ke toy la non pen para ke Tuliram Ronghang ki hai phanda chuning ri lo non pen para ke job phanda toy nang ne student nu manda toy nang ne job phanda toy nang ne ka pakit nep dam ye phan ke ka pe chi cho ka pe theng ye phan ke claim nang ne alut de la ke hala Nitum arjulong he abang lu arlu ta kopini komat ne phan chok det put arjulong la bang ke ahok lo ne ahok he lo ne tum chini ne lang te ma eta la son pul jong sila ahok pul te la bang ke mi ke mesen akam kali lu itum CEM abang lu ke government poisa pen si koros lage ikim lage adak pa chok nang ko le ikim kali ada kam pape claim nang ko ba si ikim lage CEM kam pape claim nang ko se da ke kim wala pa si chok pa theng nang ko phan kali lage lapot
sonta arjulo ta la ka ahok na ne ahok ni ke chini ne la ta yong se ahok ko la ta la ke ka hin no da ka kam nyan la ning oi lak alam ke thek long la ke karjulong la pen ke thek long ke la hello reporter satum journalist atum ke lam karju ke alang litum a duty lo lage akam lo lage kopia podlo pu karju bangle ka akam lo lage seta inut a reporter journalist alang liphan karju hot alang li aning thirong CEM abang aning thirong pen kang check tu la bange la son kang check ke lage ni tum condemn lo lage athema lage reporter tum itum freedom of speech la pen ke freedom of the press lage freedom of the press po Allah tadu alang litum arjume jat alam ta arjume lage bang nang thak nun po hokalam si nang thak nun po la tu ke la si nang litum phan nang pa phiri reporter tum phan ka ke ther ason lo lage ka du be tum phan tha be jat alam ta arjuri alang lining ke dok alam an si arju chot nai ko alam la son bang ke ni tum kroi kri lage nang litum ni litum APHLC tum ge ni tum nang litum nang protect un ang nang protect ji athema nang litum a right tu lage karju ji aphan ke laport la journalist tum reporter tum phan kang check la bang ke